dari sekarang torang camping di Padang Lenyi. Padang Bukit Bola. Iya ya. Iya, pokoknya ini Padang banyak DP nama. Saya kalau mau vlog begitu bahaya. Tahu itu. Oke, sekarang jam 9. Sejam 12. Torang di Kita di mana ini? Biasalah. Lalu Hairul ada di belakang jadi dia mau apa Manto, dia baru Agil, bicara sasom tak kencing-kencing kan Om Hairul, bicara dia suka kancing kan. Kak Mana mau Ami, jadi YouTuber. Sana Gomez. Oke, kan dia orang kita panik. 3 tenda. Diam pun Mbak. Kon tiba-tiba baca cerita begitu kon dia atur antara logat Sana Bugis sama api Jakarta. di belakang. Itu seresmi memang itu. Hah? Masak di kuah guys, mie kuah. Atau masih artikel-artikel. Sana ayam liur. Sana ngapain nama YouTube apa dulu Agil? Agil pas. Agil Agil pas. pas. Apa itu pas artinya? Mas apa ya? Marga. Bisa banyak sekali sampai YouTube. Ini Sebanyak sampai YouTube lagi sekarang. Sebanyak. Saya selalu bilang sampai nama YouTube. Sebanyak sekali. apa dan yang paling banyak? Anu Jo, apa itu? Rekam, Jo. Camp apa itu? Tidak tahu apa. Moto camp. Kita di mana ini? Padang bola. Biasalah. Gimana itu lebih anu? Biasalah. Menghadapi Gimana mau malam. bantu atau mau pakai? Sana kami Hai, kalau dimakan makan dia biar saya tambah gede. biar kelihatan gelai. So itu tadi bakar boleh. Babinya, betul. Dibakar boleh. Kan bau uap itu. Kurang kayaknya lebih anu ini lebih kuah. Kurang lebih kuah. Iya. Mari, maju boleh. Masih ada Gas, gaspol. Ini gas. terus kita ke rumahan. Tadi situ kan Agil tahu. lengkap. Jangan selalu pembawa lampu. Langsung diem. Bukan karena mau Rizka yang kasih jadi saya mau kasih hilang. Taruhan yang habis. Aromanya Forest kan? Iya. Kamu yang baru itu. Nice. Enak kan aja. Itu bisa satu. Ya Allah rasain makan tadi nyiur. Bilangnya orang Ambon di apa? Di Korea dia bilang biar rumputnya pinggir pantai dong campur susu. Padahal mayone. Ih, suara apa itu guys? Ada anu. Suara apa itu guys? Oh iya iya. Ada anu. Ini. Ini HP ambil. Kita habis duit ini baru mau buka itu. Tidak sayang. Oh. Let's go. Kita salah angkat. Iya. Shh. Saya bawa nilai tanya juga apa? Tidak. Iya, ini kan pakai nama.
Masak mie goreng. Masak mie. Ayo. Sinetron. Aman sekarang. So ada WC. Oke. Masak air. Oke, selanjutnya. Bagaimana ini? Oke. Selanjutnya. Bismillah. Ini sudah sekarang. Ini sambungan mantil tajam. Jadi hanya di kolam di dalam. Kalau pengalaman orang lalu. Oke. Dari sekarang orang di sini. Matahari. Sana matahari. Ingat kali waktu hujan itu. Iya, ya Allah. DP ekornya. Oke. Ya, ada pintar waktu. Sabar ada bagaimana tuh kami John. Saya lihat dulu. Yang tinggi-tinggi aja. Uleng tong. Di sana. Rumah-rumah. Tuh, tidak. Kalau ada yang minta DP video. Di sana WC, baru ada musola. Musola. Aulanya. Ya, ini pe aula. Jadi kalau mau bawa camping di sini keren sekali, pas. Baru di sini belum dikenakan biaya kecuali pergi di sana. Tinggal melapor Wisata. aja Heeh. ke pihak yang berwajib supaya ditangkap. Masuk bar ya. Lihat buat yang mau Gathering acara. Dulu kau begitu. Apa? Oke, pulang. Dapat. Pulang. Persiapan pulang.